Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Сколлегацәеи сареи ишәзеиҭаҳҳәоит иахьатәи амш иалагӡаны акрызҵазкуа ахҭысқәа. Иааркьаҿны ҳдырраҭара злашьақәгылоу анҵамҭақәа шәҳардыруеит. Амшцәгьақәа раан Баслахә ақыҭа иалсуа аӡиас Аалӡга ақыҭа мҩа аԥхасҭа анаҭеит. Уи аус аӡбара иаҿуп. 35 шықәса ҵит Асовет Еидгыла архәҭақәа Афганистан иалыргеижьҭеи. Ари арыцхә иазкуп ҳанҵамҭа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсны аҵара аминистрра аҟны арҵаратә проектқәа ԥшьба рнапы рыларкит. Урҭ рҵакы, насгьы лҵшәас ироураны иҟоу шәзеиҭаҳҳәоит. 35 шықәса ҵит Асовет Еидгыла архәҭақәа Афганистан иалыргеижьҭеи. Ари арыцхә инамаданы Аԥсны аибашьцәа аинтернационалистцәеи Аԥсны атәылахьчара аминистрра ахаҭарнакцәеи Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалини ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны змаҵзуратә уалԥшьа анагӡараан иҭахаз Урыстәылатәи абжьыҟазаҩцәа рбаҟа амҵан. Есышықәса жәабранмза 15 рыҽны еиқәшәоит Афганистан зинтернационалтә уалԥшьа назыгӡоз Аԥснытәи аибашьцәа. Асовет ҳәынҭқарра дара Кабулҟа ианашьҭуаз ирхыҵуаз 18 шықәса ракәын. Усҟан дара инарыгӡеит руалԥшьа. Рыԥсадгьыл ишацәыхаразгьы ирыдыз аҭакԥхықәра еилыркаауан. Иахьа ианеибабогь урҭ ахҭысқәа ирызхьаԥшуеит, ргәазхара еицәажәоит. Аԥснынтәи Афганистантәи аибашьра иалахәын 300-ҩык инарыцны, дара рахьтә 100-ҩык инареиҳаны аԥсуаан. Иааидкылан ҳреспублика аҟынтәи аидысларақәа рҿы иҭахеит 16-ҩык аибашьцәа. Егьырҭ зегьы рыԥсадгьыл ахь ихынҳәит, иҟоуп ахәрақәа зауазгьы, реиҳараҩык иранашьоуп аорденқәеи амедалқәеи. Иахьшәарҭаз аҟан, иахьуадаҩыз иаҟан, уааигәа аӡәгьы данаҟам, хараны уаныҟоу, атәым дгьыл аҟны уаныҟоу, иҵегьы ицәгьазар акәхап, аха нас маҷ-маҷла ҳашьцылеит. Нас ҳҩызцәа ҟалеит, ҳақәлацәа ҟалеит, нас, иаҳзааигәаз аҟамзаргьы, усҟан зегьы, аран зегьы ҳәынҭқаррак иалҵыз ҳакәын. Аибашьра еибашьроуп уи, уажәы зегьы уа иаҟаз зегьы аҳәара уалагар, агәалашәарагьы иануҭахым ауп, аха иахаҳгеит. Жәаҳәарада, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Афганистан аԥышәа заухьаз Аԥсны ахьчараз игылеит, дара рахьтә имаҷҩым аидысларақәа раан фырхаҵарыла иҭахаз. Аиаша шәасҳәап, раԥхьа аибашьра ианалага, 92 шықәса рзыҳәан, зегьы абри Афганистан иаҟадаз убырҭ иаҳауоуп, итрымоуп ҳәа убыс ҵаауа иалагеит, избанзар, хәыҷык нас аԥышәақәак иҳанаҭеит, акы ҳнарҵеит, акы ҳнарбеит изҳәаз еиԥш. Ҳшнеиуаз нас, раԥхьатәи министр обороны ҳәа иҟарҵазгьы ижәдыруеит, Владимир Георги-иԥа Аршба, уигьы убра ихигон арра. Мираб Кишмариа нас Восточный фронт ахь, уи уахь ус иҟалеит. Гена Марганиа абра дгылоуп, уи хазы икоманда ҟалеит. Вот убыс хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла аӡәгьы даанымхаӡеит, нас, шамахак абра Аԥсынтәыла иаҟамыз аӡә дақәымшәакәан иҟамлазар, егьыс убра зхызгоз, зуалԥшьа зхызгоз рызегьы абри, нас, ҳара ҳџьынџьтәылатәи еибашьра 92, 93 шықәса рзы зегьы ирхыргеит. Асовет архәҭақәа Афганистан иалыргеижьҭеи 35 шықәса аҵра аҳаҭыр азы Аԥсны змаҵуратә уалԥшьа анагӡараан иҭахаз Урыстәылатәи абжьаҟазаҩцәа рбаҟа амҵан имҩаԥган амитинг. Уи иалагаанӡа ишьҭаҵан ашәҭшьыҵәрақәа. Амитинг аҿы иқәгылоз иазгәарҭон усҟантәи иуадаҩыз аамҭазы ҳаԥсуа жәлар руалԥшьа шынарыгӡоз, иахьагьы Урыстәыла имҩаԥнаго аоперациа ҷыдагьы иалахәу рхыԥхьаӡара шырацәоу. Урыстәылатәи абжьаҟазаҩцәа Аԥсны аҭынчра аиқәырхаразы инарыгӡаз ароль маҷым ҳәа азгәарҭон амитинг аҿы. В этот день мы вспоминаем не только ветеранов войны в Афганистане, но и 1,5 миллиона российских соотечественников, принявших участие более чем в 30 вооружённых конфликтах и 25 тысяч российских военных отдали свои жизни, исполняя служебный долг в различных точках земного шара: в Корее, Вьетнаме, Сирии, Египте, Мозамбике и Анголе. Ветераны боевых действий, воины-интернационалисты сегодня — это живой пример героизма, гражданственности и патриотизма. Амитинг анхыркәшаха ашьҭахь иҟаҵан агәалашәагатә фото. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Инал Лукаш аҳәынҭқарратә усзуҩ, Аԥсны аҩбатәи ахада, Аԥсны афырхаҵа, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь 75 шықәса ихыҵра инамаданы Аслан Бжьаниа идҵа аҟаҵарала аҳәынҭқарратә комиссиа аԥҵоуп. Акомиссиа напхгара азиуеит Аԥсны ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Имҩаԥысит атәыла апрокуратура хада аилатәара. Уи аҟны ихшьаалан иҳаҩсыз ашықәсазы ахылаԥшратә еиҿкаарақәа русура алҵшәақәа. Аколлегиа иалахәын Аԥсны ахада Аслан Бжьаниа, Жәлар реизара аиҳабы Лаша Ашәба, иара убас егьырҭ аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа. Аколлегиаҿы дықәгылеит Аԥсны ахада Аслан Бжьаниа. Иазгәеиҭеит аҳәынҭқарратә амчрақәа рнапхгаҩцәа зегьы русураҿы аҳәынҭқарра арӷәӷәара иаҵанакуа азҵаатәқәа ирықәныҟәалар шакәу. Главная идея, которым должны руководствоваться все государственные служащие, все ветви нашей власти, это укрепление нашей государственности. Потому как наше государство — это наш с вами общий дом. Последнее время, последние годы происходит очень много событий по всему миру, которые носят фундаментальный характер и могут изменить контуры многих государств. В огромном количестве мест идут боевые действия. Нет такой республики, как Нагорно-Карабахская республика. По факту её нет. Для чего я об этом говорю? Я хочу ваше внимание акцентировать на самых важных вещах. И хотел бы отметить особенную роль Генеральной прокуратуры в плане укрепления нашей государственности. На пути строительства нашего государства мы сталкиваемся с разными препятствиями. Вы знаете о том, что мы не всеми признаны, в отношении нас предпринимаются недружественные действия и открытого характера, и закрытого характера в том числе. Поэтому я обратил бы ваше внимание на это, на противодействие, которое оказывается нашему государству со стороны недружественных стран. В последнее время мы видим, что в нашей стране есть силы, которые препятствуют нашему развитию. В нашей стране появились силы, которые бьют по взаимоотношениям с нашим практически единственным союзником. Хотел бы напомнить вам слова Владислава Ардзинба. В основе существования нашего государства абхазского две силы. Это волеизъявление народа Абхазии и поддержка Российской Федерации. В последнее время участились случаи, причём они как-то синхронизируются. Если мы обсуждаем вопросы межгосударственных отношений с Российской Федерацией, здесь начинается определённая информационная атака по дестабилизации обстановки в Абхазии, по разрушению нашей государственности. Дырмит Гәлиа 150 шықәса ихыҵреи агазеҭ «Аԥсны» аԥҵара 105 шықәса ахыҵреи ирызку аиубилеитә усмҩаԥгатәқәа рзы аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәара мҩаԥигеит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Ирылацәажәеит аҳәынҭқарратә комиссиахь иаашьҭыз ажәалагалақәа. Бадра Гәынба ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа Дырмит Гәлиа ибаҟақәа Тамшьи Аӡҩыбжьеи рықәыргыларазы иреиӷьу апроектқәа ралыԥшаара Аԥсны акультура аминистрра рнапы ианиҵеит. Акомиссиа алахәылацәа аҳәынҭқарра ахада ишҟа ажәалагала ҟарҵеит 2024-тәи ашықәс Дырмит Гәлиа ишықәсны рылаҳәаразы, иара убас иара ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа аҟара ацҵаразы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа атәыла ақьырсиантә динхаҵара аиҳабы Абба Сариан иира мш идиныҳәалеит. Шәара шәыԥсҭазаара хацәнамырха Анцәеи ауааи атәылеи рымаҵ ауразы иҿырԥшыгоуп. Ақьырсианра ажәытә қьабзқәа еиқәшәырхоит. Анцәа дхазҵо иаадырԥшуа аразреи аиашареи шәадгылоит. Ирзеиҭашәҳәоит адинхаҵара дара рзы иаҵанакуа. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, амч ӷәӷәа, шәмаҵзураҿы Анцәа илыԥха шәымазааит ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Арҭ амшқәа рзы асоциалтә ҳақәа рҿы активла излацәажәо зҵаараны иҟалеит Аԥсны ашколқәа рҟны ихадырҭәаауа анкета. Урҭ инарываргыланы ашкол хәыҷқәа ртәылауаҩра атәы зҳәо ақьаадқәа аизгара иаҿуп ҳәа аҭаацәарақәа агәҭынчымра рызцәырҵуа иалагеит. Арҭ азҵаарақәа рыхҳәаа ҟарҵеит Аԥсны аҵара министрраҿы. Уаҟа изларҳәаз ала, агәаҭарақәа планла иарбоу усқәоуп. Аԥсны аҵара министри Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институти аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа цәырҵаауеит ауп. Ашкол хәыҷқәа алагарҭатә классқәа рҟны иахьатәи аамҭазыҳәан имҩаԥысуеит аинформациа еизгара, азҵаа бӷьыцқәа шьақәыргыланы, ахатәы бызшәа ахьынӡардыруа, излацәажәо, еиҳаракгьы убарҭ ахырхарҭақәа рыла аинформациа аизгара анаҩсан, аинформациа аус адулахоит, зегь раԥхьаӡа инаргыланы иара хыԥхьаӡаралагьы процентла иаҳгозар, ашкол хәыҷқәа алагарҭатә классқәа рҟны итәоу рхатәы бызшәа ахьынӡардыруа аилкааразы, иара убасгьы анаҩсангьы уи аганахьала аусура азыҳәаны иҟаҵатәу ашьаҿақәа рышьақәыргылара аҟынгьы цхыраагӡа бзиоуп ҳәа азыԥхьаӡаны абас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥысуеит. Ашкол хәыҷқәа ртәылауаҩра аилкааразы ихадырҭәаауа ақьаадқәа ртәы ҳҳәозар, аҳәынҭқарратә амиграциатә маҵзуреи аминистрреи еицымҩаԥырго усуп. Аҳәынҭқарра амиграциатә маҵзура аҟынтәи иааит ашәҟәы, аминистрцәа реилазаара ишьақәнарӷәӷәаз ақәҵара инақәыршәаны, Аԥсны тәылауаҩра змоу рхыԥхьаӡара иарбан тәылауаҩ роу ирымоу аилкаара азыҳәаны аинформациа раҳҭартә еиԥш, убри инамаданы Аԥсны аҳәынҭқарра аҵара аминистрра еиқәнаршәеит ашәҟәы иара аҵараҟәшақәа рахь, рнапаҵаҟа иҟоу ашколқәа рҟны уи аганахьала, уи ахырхарҭала аус адуланы аинформациа ҳзаарышьҭыртә еиԥш, иҟазаара иахәҭоу акы акәны ҳахәаԥшуеит убри аҟнытә, уи еиԥшым ацәажәарақәа иҟоу зегьы ус баша ацәажәароуп ҳҳәар ауеит, уа асоциалтә каҭәақәа рҟны ирацәоуп еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла уи азҵаара иалацәажәоз, аха аус шеиҿкаау абас ауп иара зымҩаԥааго, аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзура иаанышьҭыз ашәҟәы инақәыршәаны, иара убасгьы иара аминистррагьы иамазарц аинформациа убри ахырхарҭала ашкол хәыҷқәа иарбан тәылауаҩ шәҟәы ирымоу ахыԥхьаӡара адырра азыҳәан. Москва Аԥсны ахаҭарнакраҿы ареспубликатә ҳәынҭқарратә усбарҭа «Аԥсны Медиа» анапхгаҩы Роберт Џьапуеи Евразиатәи амедиатә гәыԥ аиҳабы Сергеи Деменскии амеморандум рнапы аҵарҩит. Ари амеморандум алшара ҳнаҭоит аинформациа аганахьала аусеицура, хаҭала ҳтәылақәа рыҩныҵҟа имҩаԥысуа ахҭысқәа раарԥшра, иҳәеит «Аԥсны Медиа» аиҳабы Роберт Џьапуа. Баслахә ақыҭа иалсуа аӡиас Аалӡга ақыҭамҩа аԥхасҭа анаҭеит амшцәгьақәа раан. Убри аҟнытә иӡбоуп ари аҭыԥ иахьаҵанакуа аӡы ажәытә хьыршьҭрахь аиагара. Уи азы уажәы аусурақәа мҩаԥнагоит аилахәыра «Аԥсны ҟәарахьчара». Баслахә ақыҭа иахьаҵанакуа аӡиас Аалӡга аԥшаҳәа арыӷәӷәаразы аусурақәа рымҩаԥгара азҵаара ҵарны иқәгылоижьҭеи акыр шықәса ҵуан. Аиԥш зеиԥшу аусурақәа араҟа имҩаԥган 2009 шықәсазы. Уи аахыс изныкымкәа аӡы хыҵхьеит. Иазгәаҭатәуп Аалӡга акыр иаӷьу ашьха ӡиасқәа ишреиуоу. Араҟа иргылаз аӡкырҭа арыбганы аҵыхәтәантәи аӡхыҵраан аӡиас ақыҭамҩа ҵнаӡәӡәааит. Ари амҩа лоуп ишныҟәо ашкол хәыҷқәа ныҟәызго ақыҭа автобусгьы. Ашәарҭара ыҟан аԥшаҳәа азааигәара инхо ақыҭауаа аӡы рыҵаларазы. Адепутат Вианор Бебиа иахь аҳәара ҟаҳҵан, дааны илала дахәаԥшны ибаны, Аԥсны аԥыза-министр Александр Золотинскович Анқәаб иҟынӡа инаигеит абра Баслахә апроблема иҟоу. Нас абри амза алагамҭазы аспециалистцәа, Абхазберегозащита ҳәа зышьҭоу, убрантә иааны аусурақәа мҩаԥыргоит, ижәбоит. Аԥхьа инаргыланы аӡышьҭра дырԥеит Алӡга, арахь ауаа ирԥырхагамхо, 300 метра инарзынаԥшуа, наҟтә иган аӡы мҩаԥыргеит. Уажәы аусурақәа ицо, ақәа аур абри аӡы арахь имааиртә еиԥш. Уаҵәы инаркны атехника, егьырҭ атрактор дуқәа ааганы, КамАЗқәа ааганы, абри амҩа иагаз ашкол автобус убра ииасуеит. Убри амҩа аҵаны, ауаа ирԥырхагамхартә еиԥш, аԥхьаӡа инаргыланы абри аусурақәа мҩаԥгахоит. Аӡкырҭа аргылареи аԥшаҳәа арыӷәӷәареи ирызку аусурақәа хацыркын мышқәак раԥхьа. Атехника ҷыда ахархәарала аӡышьҭра анхацәа иахьырԥырхагамхо аҭыԥ ахь ииаргеит. Километраки ибжаки инарзынаԥшуа аӡкырҭа аргыларазы аусурақәа ирҿуп. Амшцәгьақәа рԥырхагамхар аусурақәа еиҵазырхо ҳәа акагьы ыҟам. Выехали сюда, ну, с представителями УКСа, с представителями экологии, осмотрели участок, примерно промежуток несколько километров, не 3-4 километров. Вот. На данном участке пробило воду и размыло дорогу, поэтому в данный момент проводятся работы по перекрытию, ну, участка, который пробила вода. И в дальнейшем будут восстанавливаться дамбы, и русло будет направляться, ну, вода будет направляться в своё старое русло. Вот сегодня одна техника пока работает, это подготовительные работы. С завтрашнего дня начнут уже самосвалы отсыпать дорогу. Ещё несколько единиц техники мы сюда завтра завезём, даже часть сегодня. И начнутся, во-первых, восстановим движение по дороге, а дальше будем уже восстанавливать дамбы. Где-то дамбы подправить, где-то по новой насыпать, где-то углубить русло, где-то исправить, провести регуляционные работы. Арҭ амшқәа ирылагӡаны иара убасгьы иазгәаҭоуп аӡхыҵра иарбгаз амҩа аиҭашьақәыргылара. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Есышықәса Аԥсны ашколқәа рхы рыладырхәуеит еиуеиԥшым аолимпиадақәеи аицлабрақәеи. Убас аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсны аҵара аминистрраҟны арҵаратә проектқәа ԥшьба рнапы рыларкит. Урҭ рҵакы, насгьы лҵшәас ироураны иҟоу ҳҭыхратә гәыԥ анҵамҭаҿы. Сара ишәзеиҭасҳәоит сахьынхо амҩаду атәы. Абас ахьӡуп Аԥсны аҵара аминистрреи Аԥсны иҟоу Россотрудничествеи еицымҩаԥырго ахыҭҳәааҩразы иҿыцу аицлабра. Ашкол хәыҷқәа 14 инаркны 18 шықәса зхыҵуа рҟынӡа алшара рымоуп аочеркқәеи аессеқәеи ахыҭҳәаақәеи рыҩразы. Ртәыла аҭоурых, апатриотизм закәу, архитектуратә баҟақәеи ҳакәша-мыкәша иҟоу аԥсабареи Аԥсны зышьҭра нзыжьыз ауаа рхаҵгылареи азхьаԥшра, абри ауп аицлабра ахықәкы. Ашкол хәыҷқәа иреиуоу атемала арзаҳалқәа аарышьҭыр рылшоит 2025-нӡа Россотрудничество ахаҭарнакра аԥошьҭахь. Ишәызцәырҵуа азҵаарақәа шәыман Аԥсны аҵара аминистрра рсоциалтә даҟьақәа рҿы шәрыдҵаалар шәылшоит. Дара ашкол хәыҷқәа иаадырԥшырц рылшоит иахьынхо, рыкәша-мыкәша иҟоу, иазку аусмҩаԥгатәқәеи убас еиԥш иҟоу инарықәыршәаны, убрагь зхы бзианы иаазырԥшуа ироуеит алшара афинал ахь анеира имҩаԥысуа иара Анапа ахәыҷтәы жәлабжьаратәи ацентр «Смена»ҿы. Иара уи адагьы уагьы бзианы зхы аазырԥшуа ироуеит алшара, иара афинал анҭыҵгьы, афинал ду ҳәа изышьҭоу, Санкт-Петербург имҩаԥысуа, уагьы рхы аадырԥшуеит. Убри аҟнытә ҳгәыӷуеит, зхы алазырхәуа даараӡа акырӡа ирацәахап ҳәа. Ашкол хәыҷқәа ирыҩраны иҟоу ахыҭҳәаақәа ахәшьара арҭоит Россотрудничество ахаҭарнакцәа, афилологцәа, аҭоурыхҭҵааҩцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа. Аицлабра ахыркәшамҭазы адипломқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи ранашьахоит. Есышықәса Аԥсны аҵара аминистрра иазҿлымҳауп ашкол хәыҷқәа рхәыцшьа аҵаулара аилкаара. Убри азы ауп изымҩаԥырго имаҷымкәа аицлабрақәеи олимпиадақәеи. Аҵыхәтәантәи апроектқәа ирхылаԥхьаӡалоит аҵаралашаратә проект агәышьҭыхра аиҭакра. Уажәнатә еилкаауп афинал ахь ишьҭыху ашкол хәыҷқәа зусҭцәоу. Иара мҩаԥгахоит ақалақь Анапа. Алаҳәара ҟарҵахьан Аԥснынтәи 20-ҩык аҿар ишрызыԥшу. Хымԥада, уи азы алхратә тур иахысыр акәын. Уажәы ааигәа Аԥсны аҳәынҭқарра аҵара аминистр инапы аҵаҩит жәларбжьаратәи ахәыҷтәы центр «Смени» аҵара аминистр русеицуреи, убри инақәыршәаны еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа имҩаԥысуа зегьы иара жәларбжьаратәи ацентр ааны ҳашкол хәыҷқәа рхы аладырхәыртә еиԥш алшара рымоуп, иара убас ҳсоциалтә картақәа рҟны, иара ашколқәа рҟны алхратә усмҩаԥгатәқәа имҩаԥысуаз ирыбзоураны, инарықәыршәаны, иахьатәи аамҭа азыҳәаны актәи аетап иахысны быжьҩык ашкол хәыҷқәа ҳамоуп Анапаҟа ишьҭхоу ацентр «Сменахь». Ари жәаҳәарада еихьӡара бзиоуп, дара ашкол хәыҷқәа рзыҳәангьы еиуеиԥшым аҵаратә программақәа инарықәыршәаны аусмҩаԥгатәқәа ахьымҩаԥысуа рхы аладырхәра, уи дара рдунеихәаԥшышьагьы аԥсахуеит, ирбо-ираҳауа даараӡа акырӡа ирацәоуп. Иара убас ирацәоуп аусмҩаԥгатәқәа иара аҵара аминистрреи Аԥсны иҟоу Россотрудничество ҳәа ҳзышьҭоу ҳусеицура, иара убас аҵыхәтәантәи аусқәа иреиуоуп. «Живая классика» ҳәа иреиӷьны иаԥхьо еиуеиԥшым аусумҭақәа, убра зхы аазырԥшуа, убасҵәҟьа ироуеит алшара Россотрудничество хәыда-ԥсада аҵара аминистрреи русеицуреи иахылҿиаауа инақәыршәаны, жәларбжьаратәи ахәыҷтәы центр «Артек» ахь ацара. Убасгьы Аԥсны аҵара аминистрреи Москватәи аҳәынҭқарратә акультура институти еицымҩаԥыргоит жәларбжьаратәи олимпиада «Акультуратә код». Ара иҿыцу проектуп Аԥсназы. Уаҟа аиааира згараны иҟоу ахәыҷқәа алшара роуеит зыӡбахә ҳәоу аинститут аҿы хәыда-ԥсада абакалавриати амагистратуреи рпрограммала аҵара. Уи атәы инарҭбааны Аԥсны аҵара аминистрра асоциалтә ҳаҟны шәаԥхьар шәылшоит. Ари жәаҳәарада еихьӡара бзиоуп, аҵара аминистрра есқьынагьы ари аганахьала аус аулоит, избан акәзар, шаҟа еиҳаны жәларбжьаратәи аусмҩаԥгатәқәа рҟны ҳашкол хәыҷқәа рхы аладырхәуа, убриаҟара дара рдунеихәаԥшышьа, рдыррақәа рҵаулап ҳәа, иара уи адагьы адыррақәа инаҩсангьы еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟынтәигьы роуеит алшара. Иҩызцәа, ҳара ари жәаҳәарада лшара бзиоуп, иара стимулк еиԥш ҳахәаԥшуеит иара ашкол хәыҷқәа рзыҳәан, иара ҳсоциалтә картақәа рҟны ианықәҳаргыло аума, мамзаргьы иара ашколқәа рахь ишьны аинформациа анраҳҭома, агәаҳәара змоу зегьы рхы аадырԥшыртә еиԥш аҭагылазаашьа рымоуп. Здунеихәаԥшышьа ҭбаау, здыррақәа ҵаулоу ахәыҷқәа ралкаара идҵахаданы иқәнаргылоит Аԥсны аҵара аминистрра аҿаԥхьа. Дара еснагь иазыхиоуп аҵара иадҳәалоу апроектқәа ралԥшаара. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Нарсоу Ҵлкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Афельдшер-акушертә пунктқәа русура еиҿкаауп ақыҭақәа рҿы. Очамчыра араион аҿы акәзар, аибашьра ашьҭахь инаркны, иахьа уажәраанӡа ашколқәа рҿы ауадақәа рзалхуп, иҟоуп ахатә хыбраҿы аус зуагьы. Дара еиҭашьқәа ргылан ареспубликатә биуџьет ахарџьала. Атема иацылҵоит Амра Зарандиаԥҳа. Илона Аҩӡԥҳа ашьыжь инаркны ачымазаҩцәа лыдкылара далагахьеит. Раԥхьатәи ацхыраара, акәаԥ лашьҭыга ақәыргылара, агәырқәа рыҟаҵара уҳәа, згәамбзиара иахҟьаны ари апункт ахь иааиуаз ргәамҵуа еиуеиԥшым, аха лара еснагь Кәтол ақыҭа ауааԥсыра амедицинатә цхыраара рыҭара дазыхиоуп. Иоуп аназначение ҟаҵаны иаауа дара рыхәшәқәа дара ирыцны. Егьи первая помощь зҭаху, нас ахәшә змам, ҳара иҳамоуп, ара изыҟаҳҵоит мышкы, ҩымштәи нас рназначениеқәа. Егьыс дара ирыцны иаауеит рыхәшәқәа, ара ирзықәҳаргылоит. Ачымазцәа мышкы 10-ҩык аныҟоуп, 15-ҩык аныҟоуп, хәҩык аныҟоуп, аҩныҟа санцалакгьы аҭел иасуеит, бааҳгоит ҳәа. Иҳамоу ахәшәқәа араион аҟынтә иҳарҭоит шықәсык ахь ҩынтә, ақыҭақәа зегьы еиԥшны иаҳзеиҩылшоит Мадона Қарбиевна. Илона Аҩӡԥҳа есыҽны аус луеит, уимоу иаҭаххар аԥсшьара мшқәа раангьы лқыҭауаа дрыцхраауеит. ЮНИСЕФ иҟанаҵаз адгыларала ари апункт амыругақәа рыла еиқәыршәоуп, аха макьана ирыгқәогьы ыҟоуп. Давление змоу дыҟоуп, хыхь змоу дыҟоуп, зџьаџьақәа зыхьуа дыҟоуп, агрипп змоу дыҟоуп. Администрациаҿ ҳанаҟаз уаҵәҟьа кабинет хәыҷын азыҳәан, ачымазцәа рацәаҩны ианааиуаз аԥшра рықәшәон. Уажәы араҵәҟьа иаҳа иҭбааҭыцәӡа, игәырӷьаҵәа иныҳәо, иныԥхьо абас ицо. Перевязочный аҿы иҳақәгоуп, аинструментқәа ҳагуп, убри ала иҳацхраар хәыҷык, нас иҳамоу иҳазҳархоит. Ҩыџьа ҳауп, амедсестра, детская патронажная медсестра, уажәы аамҭала адекрет дыҟоуп, и сара. Ҳтәыла анапхгара рыдҵала апункт аргылара рнапы ианын Аԥсны акапиталтә ргылара аусбарҭа. 2023-тәи ашықәс лаҵарамзазы иара аусура иалагеит. Кәтол иқәынхо ауааԥсыра ақыҭа иалымҵӡакәа, иахьырзааигәоу ацхыраара ахьроуша аҭыԥ ахьеиҿкаау акыр иманшәалахеит. Кәтол ақыҭа 550 ҵәца ыҟоуп, 2000-к ауаа ақәынхоит. Хә-ҳаблак ыҟоуп. Аҳаблақәа ихараны иҟоуп. Иара абри амбулаториа жәытә игылаз ахыбра аибашьра ҟалаанӡа уи ихәарҽхеит, иқәгатәхеит, аҿыц иалагеит аргылара. Убри азыҳәан амбулаториа администрациахь ииаҳамгар ԥсыхәа амоуит. Уаҟа ауадаҩрақәа рацәаны ицәырнагеит, аковид аамҭа аныҟазоуп, избанзар уа акасса ыҟоуп, акассеи амбулаториеи ауаҭахи 4 метрк ракәын зынӡак ирыбжьаз. Нас аҳәара ҟаҳҵеит араион ахь, ашәҟәы ҳҩит, араион аиҳабы Бигәаа Беслан ахаҵгылара иаразнак иҟаиҵеит. Ирццакны абри ахыркәшара азыҳәан аџьабаа рбеит, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Иашазын даара аԥсеивгара ҟалеит. Џьгьарда ақыҭа аҿы акәзар, афельдшер-акушертә пункт дыргылахьеит, аҩныҵҟа аусурақәа раӷьырак мҩаԥгоуп, аха амыругақәа ҩнагылаӡам. Ажәакала, макьана ақыҭауаа аднакылартә алшарақәа аԥҵаӡам, аха ус шакәугьы ауааԥсыра амедицинатә цхыраарада иаанхом, уи знапы иану дыҟоуп. Абраҵәҟьа аибашьра ҟаланӡа абольница гылан. Ҩеихагыларак аны иҟаз абольница ду гылан, аибашьраан госпитальс иҟан, нас иахьа иахьыԥхьакырҭа аҭыԥ ахь ҽаџьара ииаргеит. Аибашьра ашьҭахь иара ааха иамаз иахырҟьаны, иахәҭоу афункциақәа зынанагӡаӡомызт азыҳәан, ирыбганы абас амбулаториа аргылара рыӡбан, абыржә иахьынӡааргахьоу жәбоит, алгарахь хәыҷык ауп иагу, аҩныҵҟа иахәҭоу зегь ҟаҵоуп, алашара нагоуп, аӡы нагоуп. Абрахьгьы инхеи абрахь арԥшӡара иахәҭоу џьара ҵлақәак еиҭаҳанагьы иҳарԥшӡар ҳгәы иҭоуп. Ара ақыҭаҟны афельдшер Асида Мҷыԥҳа дҳамоуп, абра ачымазацәа капельница рҭахума, џьара рнапыҵәҟьама, ршьапыҵәҟьама, зегьы аҩны илыдылкылон. Аибашьра аалгеижьҭеи ирацәаны аџьабаа лбахьеит. Убри абра ааигәоуп дахьынхо. Ақыҭаҿы анхаҩцәа рзы иманшәалоу апункт ҟалар уи акыр ицхыраагӡахоит. Ара Џьгьарда Зықәрахь инеихьоу рацәаҩуп. Нас уи адагьы даҽа ацхыраара зҭахқәоу ахаԥыц хәышәтәырҭагьы убригьы дааины абра мчыбжьык ахь знык-ҩынтә дааиуа иҟалар, уигь цхыраахоит. Уажәы ахаԥыц хьаа акуаргьы Аҟәанӡа ацара, ара аасҭа ара даҟазар, еиҳа иманшәаламхоз, зегь рыла иманшәалоуп, ада ԥсыхәа амам уҳәартә иҟоуп. Амаругақәа макьана иҩнагылаӡам, аха уигьы адгылара ҳарҭозар акәхап. Абыржәы аанда аҟаҵара иаҿын, аҵыхәтәантәиқәа абра инхеит, даҟьак нхеит, агәашәқәа нхеит. Шьҭа ари иахьынӡааихьоу ала агәыӷра ҳамоуп, иаарласны ишахәҭоу еиԥш иаартны ажәлар аднагалозар акәхап. Марина Ԥацациаԥҳа Аӡҩыбжьаа ргәабзиара аиҭашьақәыргылараҿы ацхыраара ҟазҵо лоуп, лара ашкол аҿы ауада лзалхуп. Акәаԥ лашьҭыга ақәыргылара, агәыр аҟаҵара уҳәа зҭаху арахь иаауеит, насгьы ашкол хәыҷқәа дырхылаԥшуеит, уи инаҷыданы лара ачымазаҩ дахьыҟоу дцоит, мамзаргьы лара лахь аҩныҟа инеиуеит. Квартал цыԥхьаӡа Карбиевна ахәшәқәа иҳазҿырҭуеит, ахәшәқәа ыҟоуп, шәааины ижәга ҳәа. Ауаҩы давление халами, илаҟәума, кровотечение ҵысыма, аллергиа имоума, агәыхынҳәра рымоума, акапельница, нас измамгьы зылымшогьы ыҟоуп аахәара. Убри аҟынтәи акапельница иахәҭоугьы зегь ҳарҭоит, аскорбиновая кислотоума, дексаметазонума, физраствор, Рингер, асистемақәа рацәаны иҳауеит, ашприцқәа рацәаны иҳауеит, перевязочный материал, бинт, йод, зеленка, урҭ зегь, корвалол, валокордин, валидол, убырҭ зегь ҳамоуп ахәшәқәа. Первая помощь ззырҳәо, ианаслак, Марина, абас акапельница ҳҭахуп, абригьы, абригьы сымоуп, уигьы аашәымхәан ҳәа расҳәоит. Хәыҷык ирыцҳаҳшьоит, ианҳамоу ҳаигӡаӡом. Абри ашкол ашә анырку хәыҷык апроблема аҵоуп, избанзар ашәқәа зегьы ркуп. Аҩныҟа са сахь иаауеит, ма дара рахь сырго. Ашкол аус анауа, ара сыҟоуп есыҽны. Ари ақыҭаҿгьы афельдшер-акушертә пункт ргылоуп, аха макьана афункциақәа нанагӡаӡом. Акафель шьҭоуп, аӡы нагоуп, аҭӡамцқәа зегьы-зегьы иԥашәӡа иҟаҵоуп, егьиуп, акушеткақәа дыргылеит, аҟәарҭқәа ааганы идыргылеит, аштативқәа гылоуп, ашкафқәа егьи хәыҷык аагоуп, убырҭ ааргар, нас открытие ҟалоит. Уажәы ари амбулаториа аартны ианаалак, еиҳа еиӷьхоит ақыҭауаа рзыҳәан, даара иманшәалахоит. Ахәылбыҽха акәзаргьы снеин сааргаргьы, ма сара сааиргьы, сара инысҭаху ашә аасыртуеит, инысҭаху иасыртуеит. Ҽынла иахьынӡаҳахәҭоу, аамҭа ахьынӡаҳамоу иаартны иҟало. Очамчыра араион аҿы 27 қыҭ ыҟоуп, урҭ рахьтә 25 рҿы апунктқәа аус руеит. Араионтә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Мадона Кьышьмариа лажәақәа рыла, дара еснагь еимадоуп. Мы постоянно находимся в контакте с сельскими медсестрами. В разное время суток, ну, может случиться так, что кому-то стало плохо в деревне. Они приехали, оказали помощь, не справляются, им нужна помощь, они звонят нам. Это, возможно, звонят мне, либо нашим докторам. Вот, и мы по возможности, значит, начинаем решать вопрос. То есть либо надо выехать, отправляем скорую туда с медработниками, и наша скорая оказывает там помощь. Если есть необходимость, вывозим пациента из села и привозим либо в нашу больницу, либо в сухумские лечебные учреждения. То есть вот такой контакт между нами существует, несмотря на то, что службы скорой помощи в районе нет. Иааидкыланы 33-ҩык амедицина аусзуҩцәа аус руеит апунктқәа рҿы, ақыҭа дуқәа рҿы ҩыџьа-ҩыџьала. Џьара-џьара дара русурҭа ҭыԥқәа еиӷьтәуп ҳәа азгәалҭоит Мадона Кьышьмариа. Многие из них вынужденно находятся в различных помещениях. То есть у кого-то кабинет, фельдшерско-акушерский пункт называется, но находится при школе. Это неправильно, потому что в амбулаторию приходят больные люди с различными заболеваниями. В том числе это могут быть и инфекционные заболевания, которые распространяются контактным путём. И приходить, приносить заболевания в здание школы, это не совсем правильно. Вот. Есть амбулатории, которые располагаются в здании администрации, куда также массово обращаются местные жители, что тоже неверно. Конечно, как это было в довоенные времена, лечебные учреждения, пусть даже фельдшерско-акушерские пункты, они должны иметь самостоятельное помещение, несколько сёл, которые более-менее благоустроены. Остальные, желательно, чтобы у них тоже было сделано по типовому стандарту. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ишәҳардыруеит амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭацәа изларыцҳауала, жәабран 16 рзы уаха инаркны уаҵәы шьыбжьонынӡа ақәа леиуеит, анаҟә хылоит. Уахынла 6–11, аҽынла 8–13 градус иԥхаррахоит, амшын ӡахәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.